Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ hui nyi taˍ sheˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Leuˉ ve k'o, tawˇ hkawˇ chi hk'e ve na nyi laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui meh maˇ te maˇ hpehꞈ ve, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ na nyi laˇ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ hk'awꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui na nyi hkawˇ k'awꞈ na nyi leh, Hkriꞈ yaˇ hui meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te cawˇ ve, maˇ heˆ leh k'o te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi meh maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ leh k'o te k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ leh puiˉ maˇ peuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ co co taiˍ taiˍ g'a te cawˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo ca nyi ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'a yaw cawˇ ve leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a te cawˇ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui teˇ g'aˇ le le maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi taˍ leh te k'ai ve k'o, co co taiˍ taiˍ maˇ leh maˇ peuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Kaˇlaˇ hk'a k'o worship k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve k'o, nyi taˍ sheˍ ngaˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le le meh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a chehˇ le. Nyi a laˇ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yoˬ hk'aˇ maˇ jaˇ chi beuꞈ ca nyi k'o, iˉ-oˬ ve awˇ hinˉ nyiˇ ha yoˬ hk'aˇ ศาสนา k'oˆ ve chi beuꞈ cawˬ ve religions. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi ma ma k'o yawˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ hk'aˇ chi ma k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha cawˬ, ngaˬ hui kaꞈ oˉ k'oˍ pui hk'aˇ cawˬ, ngaˬ hui kaꞈ te hk'aˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ k'oˆ te ve chaw ca ma maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te g'a le, yoˬ hk'aˇ hk'aˬ ma ve cawˬ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve yoˬ hk'aˇ hk'awꞈ nyiˇ maˬ le. Leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le yaꞈ nyi. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ yanˇ yaꞈ nyi yuˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ na g'a leh shiˍ tuˬ, leuˉ ve k'o shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a leh te chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peuˬ tuˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ meh. Chi pa taw awˬ lawn chi henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ, awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ shiˍ maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ chi k'oˆ htaˇ le, tawˇ hkawˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ leh Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le. Maˇ pui maˇ hpehꞈ le laˇ. Maˇ heˆ leh oˉ k'oˍ pui ve chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te gaˇ leh te ve teˇ ceuˬ laˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve law k'oˆ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ ve leh nyi ma hpawˇ te tawˆ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ lonˉ chi teˇ maˬ teh ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh teˇ geh awˬ yanˇ chi teˇ maˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui shehˆ hk'a lonˉ g'a shiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ a ciˉ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ maˇ k'oˆ, chi htaꞈ teˇ geh nyi tuˬ yoˬ. Leh oˉ k'oˍ pui tcuhˉ kuiˬ nyi k'o, tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve chi k'awꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e te leh tcuhˉ kuiˬ dawˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ teˇ geh nyi leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve, g'a shiˍ cawˇ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ oˉ k'oˍ pui ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ shiˉ htaꞈ teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyiˇ hkawˇ cawˬ ve. Nyiˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'aw lo k'awˇ teˇ hkawˇ le shachar maˇ k'oˆ proskuneo, shachar k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ, proskuneo k'oˆ k'o Heˍlaˍsaˆ hkawˇ. Tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ hteˇ ca k'oˆ k'o, boˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, miˬ shaˉ hk'oˆ maˇ heˆ k'o a shu yawˇ to taˍ nehˬ ve maˇ k'oˆ, hkui tcuhˉ teh ve maˇ k'oˆ, k'oˆ hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi oˉ k'oˍ pui laˇ k'o boˆ a ve k'oˆ cawˇ miˬ chaˇ. Chi tawˇ hkawˇ hteˇ ca yaˇ k'o tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ yoˬ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ awˬ peˍ leh awˬ suhˉ chi hk'aw lo le, Aˍdanˍ maˇ heˆ k'o Laˍhtiˍriˍ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve aꞈ kaꞈ yehˇ ve, maˇ heˆ k'o awˬ ceˬ te ve aꞈ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw oˉ k'oˍ pui ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi nyiˇ maˬ yoˬ. Liꞈ hpu ngaˬ hui tawˇ hkawˇ Heˍbrehˇ leh Yeˍraˍsaˆ hkawˇ kaꞈ teˇ geh hawꞈ daꞈ ve chi nyiˇ maˬ nyi k'o, nyi sheˍ boˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ to taˍ nehˬ ve maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e te ve hk'aw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hk'aˇ hk'aw kanˉ te ve yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te ve maˇ k'oˆ, chi teˇ geh chi teˇ maˬ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ teˇ maˬ le le htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ nyi leh na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Shaˍ hkaˇ liꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o boˆ taˍ ve k'oˆ, hkui tcuhˉ tehꞈ ve maˇ k'oˆ, mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ to taˍ nehˬ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ laiˉ kaꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, boˆ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ ceh k'o shaˍ hkaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a dehꞈ dehꞈ k'o boˆ a ve k'oˆ, chi teˇ maˬ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ uiˍ piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yaꞈ piˇ ve chi teˇ maˬ awˬ lawn kuiˬ ve. Nyi a laˇ sheˍ, Liꞈ hpu peꞈ hk'aw ceh nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo yawˇ boˆ taˍ ve k'oˆ ve chi, shaˍ hkaˇ k'oˆ ve boˆ taˍ ve chi, awˬ lawn k'o yawˇ miˬguiˬ vuiˬ ve maˇ heˆ laˇ k'o, baˬ chaw hui ve miˬguiˬ htaꞈ vuiˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a htaˇ yawˇ bon uiˍ hkawˇ yaw leh boˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ ceh yehˇ ve laˇ ve mehˍ. Mvuhˇ teˇ hpaˍ le chi boˆ taˍ ve k'oˆ ve chi k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo proskuneo k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a shuˉ yehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Nyi a sehˆ awˬ lawn chi k'oˆ ve ngaˬ hui Yoˇhanˬ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na, oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ ve nyi leh, oˉ k'oˍ pui cawˬ hk'aw lo k'oˆ k'o, proskuneo k'oˆ boˆ taˍ ve k'oˆ kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ hk'aw lo yehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ mehˆ hteˇ ca nyi ve hk'aw lo Heˍbrehˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ maˇ k'oˆ, hteˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, hkui tcuhˉ tehꞈ maˇ k'oˆ, taˍ nehˬ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ dawˇ hk'aˇ lonˉ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ca nyi tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve k'o, Aˍbaˍ maˇ heˆ k'o le, kanˉ te ve awˬ ceˬ te ve chi kaꞈ hteˇ yehˇ a laˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve tawˆ k'ai ve 3:12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ e ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ leh tawˇ hkawˇ yehˇ la ve chi a nyi a sheˍ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la peuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'eun hk'a peu-eˬ hk'aw peu chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ. Chaw hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ k'oˆ hk'a dehꞈ dehꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ ca nyi k'o, ngaˬ awˬ ceˬ te tuˬ yoˬ k'o, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ yehˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo yehˇ laˇ ve chi a k'aw lawˉ teˇ maˬ shaˍ hk'aˬ maˇ heˆ mehˍ. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, Aˍbaˍ, kanˉ te ve ngaˬ awˬ ceˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ mehˍ. Mvuhˇ teˇ hpaˍ latria k'oˆ htaˇ lehˬ, kanˉ te maˇ k'oˆ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve nyi a sheˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo laˇ awˬ hkawˇ k'o oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hteˇ k'o latria k'oˆ htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ pon kanˉ te ve, yawˇ awˬ pon kanˉ te ve ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ k'o bon kanˉ te ve k'oˆ chi teˇ maˬ tawˆ la ve, yawˇ awˬ pon kanˉ te ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ nyi ve hk'aw lo a k'aw teˇ maˬ hk'a dehꞈ ca nyi htaˇ, le boˆ a ve mvuhˇ awˬ hkui tcuhˉ teh leh maˇ k'oˆ miˬ chaˇ hk'oˆ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ kanˉ te ve aꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ shawˍ ve. Chi nyiˇ maˬ hk'e te pawˇ laˇ ve hk'a dehꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve oˉ k'oˍ pui ve chi, G'uiˬsha lehˬ haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui lehˬ oˉ k'oˍ pui shehˍ hpaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a laˇ sheˍ, hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a keunˍ ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ awˬ ceˬ maˇ k'oˆ g'a te ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ k'oˆ laˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ heˆ k'o awˬ G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ ve k'o, mvuhˇ teˇ hpaˍ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, nyi laˇ sheˍ, mvuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ veh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yawˇ veh taˍ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha lehˬ oˉ k'oˍ pui ve yawˇ hk'aˇ yawˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ a yiˇ g'a yuˬ leh chaw yaˇ ve kanˉ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ nyi a laˇ sheˍ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 11 leh 32 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca nyi k'o, awˬ lawn chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw yaˇ pa haˉ k'aꞈ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ te maˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ cawˬ k'awꞈ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Roˉmaꞈ 1 ka naˉ 11 leh g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve chaw yaˇ mehˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ ma tcuhˍ yaꞈ ve maˇ k'oˆ, chaꞈ cheˆ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ te ve hk'awꞈ ma leuˉ ve k'o G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve htaꞈ hk'awꞈ ma g'a kuiˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi htaꞈ ca nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn caˉ daꞈ le. Awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi k'awꞈ lo lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn k'oˆ a ve. Chaw kaˬ lo k'oˆ a laˇ ve nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ htaꞈ maw piˇ ve chi nyi a taˍ sheˍ, yawˇ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ cuˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ shiˍ puiˉ ve kaꞈ G'uiˬsha cuˇ ve hk'aw lo chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na maw piˇ ve k'oˆ ve, maw piˇ ve aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha maw piˇ ve, leh G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve k'oˆ yawˇ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ leh, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ te tawˆ leh awˬ ha suhˆ ceh haˆ ceh g'aˇ hteꞈ yuˬ leh te leh shaˉ hoꞈ te ve, oˇ teˇ maˬ lehˬ te yaꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chi teˇ maˬ te maˇ hpehꞈ. Nyi a taˍ sheˍ leh chaw kaˬ lo k'awꞈ tehˆ laˇ ve nyi a, G'uiˬsha nyi a sheˍ chaw yaˇ hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi ceh daꞈ tuˬ hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ nyi a teꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve chi yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ shaˉ hoꞈ a nyi G'uiˬsha, yawˇ G'uiˬsha shawˍ leh hk'e oˉ k'oˍ pui k'o maˇ cawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve nyi a nyi maˇ sha leh haꞈ yuˬ maˇ g'a leh chaꞈ cheˇ ve hk'a peu-eˬ mawˬ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh cawˇ, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ ceh cawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw yaˇ te ve dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui leh shaˉ oˉ k'oˍ pui chi k'oˍ maˇ tehˆ le k'o, hawˉ hk'aˆ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ, chaꞈ cheˇ ve maˇ daꞈ ve, haˉ chaw haˉ paˆ g'aˇ hteꞈ te ve chi htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mawˇ taˆ taˆ yawˇ ve a ve yawˇ teˇ tiˉ g'a kuiˬ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ hteˇ ca nyi laˇ k'o lehˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ nehˬ leh boˆ ve maˇ k'oˆ, leh yawˇ awˬ pon kanˉ te ve maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ k'aw lawˉ tcuhˉ kuiˬ tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ chi g'a na g'a piˇ ve mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yan boˆ a ve hk'e le nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, g'a te leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le yehˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ pon kanˉ te ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Leuˉ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le chi g'a na g'a ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chaw k'awꞈ lo lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui pui ve le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yawˇ lehˬ, le teˇ ceuˬ le htaꞈ le uˉ peunˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hk'oˆ chehˇ leh teˇ ceuˬ le hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ taˍ uiˍ yawˆ yan oˉ k'oˍ pui ve chiˇ mvuh htaꞈ g'a kuiˬ ve shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve. Leuˉ ve k'o, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ yaꞈ shu pawˆ k'o hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha veh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ mawˇ ceh awˬ kaꞈ nuˇ teˇ g'aˇ maˇ piˇ g'a ve chi teˇ maˬ yawˇ maˇ k'o maˇ g'a kuiˬ, maˇ g'a hpehꞈ, maˇ g'a cawˇ ve awˬ pon chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Leh yawˇ hk'aˇ yawˇ chi teˇ maˬ chiˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ pui shehˍ hpaˇ shehˍ ma lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ htaꞈ hpanˍ, yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ yehˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ pui k'oˆ leh ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a na g'a cawˇ ve G'uiˬsha hpawˇ g'a shiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha nyi sheˍ yawˇ lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, yawˇ lehˬ uˉ peunˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le hk'oˆ chehˇ leh, oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a kuiˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ leh awˬ kaꞈ nu laiˉ ceuˬ G'uiˬsha lehˬ a shu le k'oˆ nyi a laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ g'aˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi mawˬ leh g'a shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ leh chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha, yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ k'oˆ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ mehˆ k'o oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a maˇ keu ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Lehˬ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ le nyi a laˇ sheˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ ve te leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh yawˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le k'o teˇ yanˇ le g'a keunˍ ve. Chi hk'e k'o nyi a sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ nyi a sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ k'oˆ k'ai a k'aw lawˉ teˇ pawˆ htaˇ le, yoˬ hk'aˇ ceh kaꞈ 4200 yoˬ hk'aˇ chi maˇ cawˬ ve, leh G'uiˬsha k'oˆ k'o awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ laˬ cawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve nyi teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha cawˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'awꞈ nu chaw yaˇ k'oˆ chehˇ ve chi ma yoˬ hk'aˇ cawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ chi beuꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ chaw yaˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ tawˆ leh awˬ hoꞈ a kaꞈ te tawˆ leh shaˉ hoꞈ kaꞈ maˇ jaˇ, yoˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Nyi a sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve leh Liꞈ hpu k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu yoˬ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi yuˬ leh te taˍ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui mawꞈ k'aw cawˬ ve awˬ hoꞈ g'a cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw maˇ puiˉ, mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ mawˬ maˇ puiˉ. Yawˇ hui naˍ paw cawˬ htawˇ kaꞈ ka maˇ puiˉ, naˍ hk'awˇ cawˬ htawˇ kaꞈ maˇ nuˬ puiˉ. Awˬ lawn k'o shaˉ hoꞈ chaw yaˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ te leh G'uiˬsha te tawˆ ve maˇ heˆ laˇ yoˬ. Yawˇ hui laꞈ sheh cawˬ htawˇ kaꞈ ca htawˇ maˇ puiˉ, hkui sheh cawˬ htawˇ kaꞈ juˇ maˇ puiˉ. Yawˇ hui lehˬ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ yaw maˇ puiˉ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˉ hoꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, yawˇ hui te taˍ ve shaˉ hoꞈ hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi k'awꞈ la k'oˆ a ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha a shuˍ le leh yawˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˍ leh oˉ k'oˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˬ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ awˬ meh Yahweh, Yehˍhoˉvaˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu le k'o, G'uiˬsha hpawˇ ca nyi leh hk'awꞈ htaˇ, oˇ yawˇ lehˬ a shuˍ le. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ k'awꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ meh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui cawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve law mehˍ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hpehꞈ ve, leh yawˇ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui te ve dawˇ ve caˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, chi awˬ pon pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hpanˍ leh hpehꞈ tcuh laˇ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw yonˍ la ve hk'aw htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, yawˇ mehˍ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw la k'o le, bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon yehˬ lo k'ai, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve leh yawˇ bon yehˬ lo k'ai, yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ la tuˬ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ leh k'awꞈ k'oˆ sheˍ, yawˇ hui chaw yaˇ k'oˆ ve, yawˇ hui lehˬ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a na g'a ve hk'aw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ chaw yaˇ G'uiˬsha g'a piˇ cawˇ ve bon uiˍ ve chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi teˇ maˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'a keunˍ ve leh, yawˇ g'a keunˍ ve hk'aw lo ngaˬ chaw yaˇ hpanˍ ve hk'aw lo chi teˇ maˬ yawˇ hk'a biˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ leh, oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ te hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ maw piˇ ba piˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ le tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ chaw k'awꞈ la k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a kuiˬ ve hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh hpanˍ taˍ ve. Leuˉ ve k'o k'awꞈ nyi htaˇ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi ve ceh maˇ hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ pui ve nyi htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve g'a mawˬ ve leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh oˉ k'oˍ pui cawˇ ve chi g'a dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ le. Cawˬ maˇ jaˇ ve chi beuꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw oˉ k'oˍ pui le hk'awꞈ nawˉ, oˉ k'oˍ pui hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a cawˇ ve mehˍ. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'o, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw lo taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ g'a taˍ ve hk'aw lo leh te tawˆ ve awˬ htaꞈ hpawˇ lo le, yaw hpawˇ tawˆ la maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ g'a tawˆ la ve. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi htaꞈ dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ g'a na g'a ve, nyi ma hk'aw lo awˬ hk'aw lo taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui hk'aˇ chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chi maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn chi htaꞈ ca na nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh te tawˆ la ve awˬ hk'aˇ chaw iˉ ca maˇ maˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o, tawˇ hkawˇ yaw hpawˇ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh te hpawˇ chi hpawˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh awˬ ceuˬ awˬ yanˍ taˇ ve maˇ k'oˆ, te tawˆ ve laiˉ ceuˬ te g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ leh shu nyi mawˬ ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a nyi g'a leh g'a shiˍ ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, taˇ ve hpawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, hpu shi taˇ ve laˇ, mawˇ jehˬ taˇ ve laˇ, a shaꞈ taˇ ve chi kaꞈ te tawˆ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Awˬ hkawˇ yaw ve maˇ k'oˆ le te tawˆ ve, maˇ k'oˆ awˬ hkawˇ te tawˆ la piˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ dawˆ ve maˇ k'oˆ le te ve, maˇ heˆ leh k'o liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ te tawˆ la ve maˇ laˇ, chi leh awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve leh pawehˇ maˇ k'oˆ, awˬ to hiˆ naˇ naˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ le chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui maˇ k'oˆ te mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve, laꞈ sheh hta ve maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˆ leh le tawˇ hkawˇ te tawˆ la piˇ lawˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ chi g'a nyi leh g'a mawˬ cawˇ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aˇ te tawˆ ve htaꞈ ca nyi htaˇ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve, ha lehˬ ha k'a pawehˇ te maˇ k'oˆ, Haˍleˍluˆyaˍ k'oˆ chi teˇ maˬ kaꞈ te ve le. Chi pa taw chi teˇ maˬ yehˇ ve kaꞈ ha la k'oˆ htaˇ lehˬ, ha lehˬ ha k'a leh pawehˇ te maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te ve chi kaꞈ te tawˆ la ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ daꞈ k'o laꞈ sheh chiˇ ve mehˍ. Laꞈ sheh hk'e te chiˇ taˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ chiˇ hpehꞈ ve chi awˬ ha hpu awˬ moˍ tiˉ maˇ heˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Laꞈ sheh chiˇ leh laꞈ sheh chi leh maˇ k'oˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ taˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, mawˇ piˇ ve hpu shi maˇ k'oˆ le, oˇ htaˇ k'o to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'o Laˇ huˍ yaˇ k'o laiˉ ceuˬ le te taˍ ve awˬ ceuˬ kuiˬ G'uiˬsha taˇ ve teˇ maˬ k'oˆ hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍbaˆ k'oˆ htaˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ heh lehˬ te leh kaꞈ kuˬ ve hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Tawˇ hkawˇ baˬ raˇ kawˆ laˇ k'o lehˬ, hkui tcuhˉ tehˬ maˇ k'oˆ, taˍ nehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ ve oˉ k'oˍ pui te tawˆ ve. Htaꞈ gaˬ k'oˆ htaˇ lehˬ, laꞈ sheh maˇ k'oˆ, laˇ k'o hta leh maˇ k'oˆ le, dawˆ ve maˇ k'oˆ, chi kaꞈ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ dawˆ leh hk'e le, awˬ hkawˇ tawˆ la htaˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, bon uiˍ ve kaꞈ te hpehꞈ ve. Leh tawˇ hkawˇ k'awꞈ leh htaiˍ hiˉ la k'oˆ htaˇ lehˬ, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw hk'aw lo laiˉ ceuˬ chaw hk'aw lo ca nyi htaˇ, zaˍ ma k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ yehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh te tawˆ ve awˬ hk'aˇ awˬ heˆ awˬ ha lehˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, chi lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ chi awˬ chi ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ, chi hk'e k'oˆ a ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o, tcuh sehˉ k'oˆ ve hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, ngaˬ hui te tawˆ la awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ kaꞈ k'o tehˬ ve cawˬ ve, chi hk'e oˇ hk'e g'a te ve, chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chi lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ ve, tawˇ yaw la ve maˇ k'oˆ, te hteˆ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ ve ceh maˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hpawˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Awˬ hk'aw hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a cawˇ ve le. Chi htaꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'a cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ lehˬ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve g'a cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh lehˬ a shaꞈ taˇ piˇ ve yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ shu tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la meh k'o, laiˉ ceuˬ awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la chaw awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve meh. Awˬ hk'aw hpawˇ lo chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve hk'aw lo yaꞈ shu te tawˆ ve teˇ maˬ g'a te tawˆ la ve. Nyi a taˍ sheˍ, leuˉ k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi hk'aˇ, awˬ ha hpu kaꞈ hk'a biˇ g'a chehˇ ve hk'aw lo, oˇ hk'e maˇ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ tuˬ le. Chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te tawˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ chi te tawˆ la ve chi awˬ hk'aw hpawˇ maˇ hawˍ k'o maˇ hpehꞈ ve. Awˬ hk'aw hpawˇ hk'aˬ hk'e le, nyi ma hk'aw chaw suhˉ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˆ yaˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu biˇ leh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ chi teˇ maˬ g'a taˍ htaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ ve meh. Hk'e maˇ awˬ hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le. Nyi a taˍ sheˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi beuꞈ chi hk'e le hpehꞈ la ve, Iˉsaˍyaˆ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chaw tawˇ hkawˇ heh jaˇ ve meh. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaˇ ve chi hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ tuˉ taˇ ve yuˬ laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o taˇ yanˇ gaˬ k'o taˇ ve teˇ yuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ leh taˇ ve chi ceˇ kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ heh jaˇ ve chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ maˬ maˬ ka naˉ ca g'aw ve le. Iˉsaˍyaˆ 1 ka naˉ 11. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ taˇ laˇ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Nawˬ hui tuˉ taˇ laˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ chu teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ peuˬ. Nuˇ awˬ suhˍ, yawˬ ehˉ awˬ suhˍ leh aˉ cheꞈ awˬ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ peuˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, G'uiˬsha taˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ nyi a chi teˇ yanˇ gaˬ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ hui chi hk'e te taˇ laˇ ve, nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu la htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ tuˬ, a shu nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ chi hk'e heuˆ gaˇ ve laˇ. Ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw lo chi hk'e ca te tuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve le. Teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, yawˇ hui chi hk'e G'uiˬsha heuˆ gaˇ chi hk'e k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te keu ve kaꞈ shuˍ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca chehˇ ve laˇ chaw yaˇ geh. Aˬ htoꞈ ma leh G'uiˬsha ca chehˇ ve, nawˬ ve mawˇ jehˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha geh laˬ leh chi hk'e taˇ tuˬ ceh cuˇ caˇ leh taˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ gaˇ maˇ heˆ law. K'awꞈ k'oˆ laˇ ve nyi laˇ sheˍ. Teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui tuˉ taˇ chehˇ ve sha hawˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ peuˬ. Ha pa tawˍ ha pa cheˆ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui ve shinˉ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaꞈ chiˆ peuˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e meh. Hk'aˬ ma taˇ g'a ve oˇ teˇ maˬ chi nyi ma hk'aw a shaꞈ leh maˇ hawˍ k'o, aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve maˇ heˆ meh. G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a, ngaˬ a shaꞈ leh maˇ daꞈ kehˬ, ngaˬ dawˇ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, hk'aˬ ma bon maˍ, hk'aˬ ma bon lawˬ, shinˉ nyi shinˉ nyi taˇ kaꞈ taˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve. Shaˍ tiꞈ te teˇ g'aˇ le ve teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ laꞈ te ve teˇ hpaˍ, sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ yawˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ maˬ hk'a shuˉ yoˬ meh. Ngaˬ yawˇ ve te ve chi maˇ cawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ maˇ ca taˇ, hk'aˬ maˇ bon ca maˍ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chi haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, ha pa tawˍ ha pa cheˆ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˍ taˍ hpehꞈ la ve nawˬ, nawˬ hui oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui laꞈ sheh chiˉ leh bon lawˬ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi laˇ tuˬ maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'oˆ teˇ ngaˬ mehˆ shiˍ kaꞈ ba leh mehˆ shiˍ kaꞈ meꞈ-oˬ maˇ nyi-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hui bon hk'aˬ ma lawˬ htawˇ ngaˬ na laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui laꞈ sheh nyi sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaꞈ chiˆ peuˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, nawˬ hk'awꞈ ma taˇ ve coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ yuˬ laˬ ve kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ te pa taw chaꞈ chiˆ peuˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ hk'awꞈ ma bon lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ na, hk'awꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Awˬ lawn k'o, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui chi ma ma te luˬ ve chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ kehˬ la tuˬ nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tsuhˇ baˬ-oˬ. G'uiˬsha ca ve teˇ maˬ mehˍ. Nawˬ hui te chehˇ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ-oˬ. Leh Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve, daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ henˇ yuˬ-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-oˬ. Shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh, yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi hk'awꞈ ma te g'a leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ chi maˇ heˆ mehˍ. Nyi ma taˍ hk'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, bon yehˬ hk'aw mehˆ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ ve a naˍ baꞈ teˇ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ yanˇ le le teˇ kaˬ le le G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan oˉ k'oˍ pui leh, daꞈ ve na yuˬ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha hk'aw lo g'a chehˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi na nyi hkawˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ le? Hk'aˬ hk'e te ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a le? Nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha mawˬ gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ ma loˍ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'awꞈ ma cheuˬ hk'awꞈ ma daꞈ ve hk'e le te leh G'uiˬsha meuˇ suhˍ laˬ chehˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Nyi a taꞈ sheˍ chaw k'o lo k'oˆ leh Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ dawˇ hk'aˇ nyi a sheˍ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ ngaˬ chi ma te g'a ve, chi ma te g'a ve, G'uiˬsha-oˬ, hk'awꞈ ma le nawˬ ngaˬ bon naꞈ laˇ cawˇ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ hk'awꞈ ma cha le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ maˇ keunˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve nyi ma htaꞈ mawˬ gaˇ le? Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ heuˆ gaˇ le? Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw shaꞈ teꞈ g'a te ve teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui gaˇ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo g'a cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve mehˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ te tawˆ la ve, yaw tawˆ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ ve, Nawˬ hui taˇ tuˬ htaꞈ taˇ kuiˬ lo yuˬ laˬ htaˇ, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le? Taˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ. Nyi a taꞈ sheˍ laiˉ g'aˇ bon lawˬ ve hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo teˇ k'oˆ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui oˇ kaˬ lo tehꞈ na maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ kaˬ le le teˇ yanˇ le le oˇ ve g'a taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a te cawˇ le? Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve awˬ lawn k'o, Awˬ pa oˇ ve oˇ hk'e ve oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh na nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve, hk'awꞈ ma cuˇ caˇ chehˇ naˍ maˇ sheˍ ngaˬ hui Laˇ yaw hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ ca nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ leh hk'a dehꞈ g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve tawˇ hkawˇ ca na nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha shiˍ laˇ? G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yonˍ laˇ? G'uiˬsha geh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ k'awꞈ la ve nyi ma tsuhˇ hpu hk'aw hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo yawˇ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chi teˇ maˬ cawˬ laˇ? Oˇ hk'e maˇ heˆ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a le? Awˬ yanˇ suh ve ceh yoˬ mehˍ. A hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw na nyi sheˍ a shu yawˇ awˬ to, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh shu te leh hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ la hk'e ceh, awˬ hk'aˇ suh ceh te chehˇ laˇ? Yaꞈ nyi na g'a piˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha loˍ htaꞈ ca leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve laˇ? Maˇ heˆ leh hk'aˬ ma te caˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le hkawꞈ nyi suhˍ nyi hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ te leh bon lawˬ htaˇ ceh awˬ liˇ ceh te chehˇ ve laˇ? Oˇ hk'e G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le yaw ve, te ve, dawˇ ve, a shaꞈ g'a te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ g'a pui ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ? Ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaꞈ nyi chaˇ nyaˇ ve a shu yawˇ to na nyi ve hk'aw lo, chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi yaꞈ nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ la leh dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, awˬ suhˉ paw la peuˬ ve chaw hpehꞈ laˇ? Yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yoˬ k'oˆ leh taˇ piˇ ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ hkawˇ na yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e ve a shaꞈ laˇ? Leh awˬ ha hpu hk'a biˇ sheh k'ai ve hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ ve laˇ? Chi hk'e maˇ hpehꞈ k'o, hk'awꞈ ma le G'uiˬsha yuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ hk'awꞈ ma pui hk'awꞈ ma taˇ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui sheˍ, yawˇ htaꞈ shiˍ leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh, nyi ma hk'aw taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo te tawˆ la htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve. Hk'awꞈ ma awˬ htaꞈ hpawˇ te leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a maˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw hk'awꞈ ma G'uiˬsha te cawˇ ve hk'aw lo k'awꞈ la leh, hk'awꞈ ma te g'a kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ oˇ ve awˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ g'a taˍ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ ve, yawˆ yan taˍ uiˍ leh yawˇ awˬ pon kanˉ te maˇ k'oˆ tcuhˉ kuiˬ. Awˬ lawn a htoꞈ ma le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon leh awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh nyi ma hk'aw chi g'a hawˍ daꞈ ve mehˍ. Nyi ma hk'aw g'a cawˬ htaˇ peuˬ hk'awꞈ naˉ, awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ sheˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ hk'awꞈ ma te tawˆ kaꞈ nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ ve mehˍ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve oˉ k'oˍ pui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a ve yaꞈ nyi. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ to chaꞈ nyi leh yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'ai k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ tuˬ cuˇ caˇ leh, G'uiˬsha lo k'awꞈ la leh yawˇ htaꞈ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve ceh, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, teˇ hpawˇ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.